ar dús is é an Taibhdheirce na Airland náisiúnta na Gaeilge, bunaíoch an seo in nGaillimh in 1928 sa táid nó go héin bliain ar móthir, céile muid an breithleáin an bblion caite. Agus an príomhaim atá ag an Airland ná deis na drámaíochta a chruthú do eagraíochtaí, grúpaí drámaíochta ar fud na tíre, agus iad thuirta chéile chun bheith stáisiú drámaí an seo sa Taibhdheirce agus bromhráilíonn freisin taú le scríbhneoirí agus séthar nua Gaeilge a chruthú chun go mbeidh deisina de scríbhneoirí, dramadóirí, eagraíochtaí, dearthóirí amach anseo. Tá Gréasánaíocht an tábhachtach ó thaobh drámaíocht na Gaeilge mar má thugann tú léarúháin mar shampla drama trí gníomh bíonn sús go 25 duine páirteach i ngach réimse an drama. Idir eagraíochtaí, stúrthóir, ceoltóirí, dearthóirí, daoine den cultacha, gachaile duine sin na daoine bhíonn sa gobar go dtíorch ar an léarúid hain, agus an sin tógann tú an fhoireann an seo, an fhoireann tí, na Bainisteoir agus gatainna a chuireann an chuid oibríiste gan. So is Gréasánaíocht beag más mínas tú mar Gréasánaí bus tá an chuid daoine páirteach le chaig aon imachtaháin. Tá sé gairí bhád níos láidrí im óthúrimse. Mar hampla gabhfuil sa thugta go bhfuil caite mar chuid den éile idirnáisiúnta ealaíonn na Gaeilge, cóléirigh an Taibhdheirce i ggófart le Airland na Bainisteoir, buite le darach mar an imar bhí seo ar státe an seo ar feadh 10 euro an bhíon caite agus cúise go blach lia go dtí státe na pécóige i mí na bealtainna caite agus bhí se go hálainn bheith obair le Airland na Bainisteoir. Agus sin an rád leis an Airland an seo is brálíonn níos mó léirtha Gaeilge a chur ar an státe agus go mbeidh deis acu taistil ar fud na tíre agus go lucht féchanna éagsúla beidir daoine nach méochreachtainna acu ar drámaí Gaeilge go dtí go mbeadh siad ar móthir agus befrálíonn chur leis an obair sin. Tá an Taibhdheirce an na gníomhach ar líne, caithfidh mé rá, tá muid ar Facebook, Twitter, Instagram, tá siad Gréasán a gcuine agus díla míad anna chuid is an ticket ar líne so freislíonn muid ar Augustméirí de chuid is mó ar líne na léonnta seo a cinnte contact ar luchtfeichanna do gcuoine óga agus nua chainteoirí na Gaeilge is í tríd na meáin shóisialta an bailach is láidirí dar linne tá lína leantóirí dul sús an támar fad agus tá muid ag bunú Gréasánaíocht de Augustméirí agus de lucht leanúna agus lucht féchanna na Gaeilge tríd na meáin sin. Bhíoch mé ar feadh blianta an buinteach le chun na Gaeilge inis, is as inis chun den chláir rom, agus bíon an branche sin bhíonn siad an láidir ó thaobh imachtaí Gaeilge ar nós féile na hínte mar shampla, sin comórtas do gcuoine óga gach bliain, so nuair bhí mé an óg agus má céadúir ar an státe, bhí mé páirteach sa comórtas acha agus mé tar éis éirí níos óige, bhíonn sé moltóir do chuidas na comórtas, so tá sé go deas an nasc sin a bheith ann. Well, ceapim an rud is mú a bheits mar thar sin ná an cadrah idir gcuoine nuair atá is i gatainna go bhfuil fórum oscailte acu le bheith caint le na chéile, caint bhí féidireachtaí chun bheith obair le chéile, nó teachtar muoinethe agus gachrod. Tá gatain ar le na céine deir an lé is just teacht ar an spás ar bhfuil gatainna agus chun go mbeidh daoine an bheith obair le chéile agus cinnte an seo sa Taibhdheirce ceannas na rudí tá muidna ag géirí orbert ná deisna do gcuoine óga agus mar shampla tá campa casca ar siúla gcuin a thosaigh sé imlíonna an Taibhdheirce óg, bíonn sé ar siúl ag an casca agus bhí trocha páiste páirteáin imlíonna agus tá muidna dógasach mar bhain siad anna henamh as an teachtain sin go gcuir siad isteach ar dheisna do gcuoine óga amach anseo ar nós an ngeimreacht ag am nullag ina méid deisna go bheith obair le eagraíochtaí agus dearthóirí agus ceoltóirí profisiúnta agus beidir eagraíochtaí an tábhacht amach anseo.
Well tá an táirm go bhfuil an chuid eagraíochtaí Gaeilge an seo I gcathair na Gaeillimh, eagraíochtaí códearfach sin caiim mé rá agus bhí muid ag obair as scabha chéile agus ag obair chun argúid oibre a chur chun cín I measc an phobalt a muid go léir ag obair le chéile agus go háirithe leis an ollscoil acadúh na hollscoilíochta Gaeilge bhí muid ag obair leis na miicléin agus deisina chur fáil dóibhteach an seo chuig drámaí agus ar fhíseán lascanna chun go mbeidh brochtainna có ar na drámaí. ó heh lucht gnóide agus muid ag obair ar grámaí go dtíorch an seo sa Taibhdheirce tá muid anmhaíocht do gráman ar nó Gaeillimh le Gaeilge thug an tacaíocht dúine nuair bhíon seón ar siúil agus an focail scape chun na Gaeilge tá híos na seo Dominic chun bheith deagbal in na costuméirí faoi seón na Gaeilge a bheith ar siúil agus tá lascanna ar fáil de aine atá ag tuairt bhí rangan na Gaeilge contacht an seo chuig léirithe Gaeilge an seo sa Taibhdheirce agus daoine mar sin an ifig Alien James Harold an seo nGaillimh tugann sé tacaíocht dúine ó heh léirithe agus tá an táir an ghfuil an méid sin eagraíochtaí agus daoine dearfacha I sin agus bhfuil sim agus fíorhim a chu sa Gaeilge mar hanga agus sa drámaíocht mar Alien.